di gunung, di bukit dan di mana jua. Hai, siarkan di gunung lahirnya Almasih. Enggak, 2 kali. Lahirnya masih lagi. Menjaga dombanya terpancar dari langit cahaya mulia. Hai, siarkan di gunung, di bukit dan di mana jua. Hai, siarkan di gunung lahirnya Almasih. Lahirnya Almasih.
Salam. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu, tu sudah ruas nama dohoti par mingguanon. Martua ma akanaro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion, ima namargoar minggu Advent paopaton. Topik mingguta sadarion, rodo Jahoba tongon paluahon bangsona. Atong tapuji ma debata di bagasan lasni roha, tay dehom ma hamu na porseai saetomu Tuhan Yesusi. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natumo palangi do tanoon, amen. Marolopolop maho jala marlas ni roha, ale borusion, aida ma naroma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jahoba haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami jala debata nami, namadok mauliate dohami tuho, sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluahon hami sian dosa, dohot hamatean. Hupangido hami, say patiur,
jala rajai marohanami, marhite hite todi perbadiai, asa unang hu rohanami, mida ham emetonai, uru pihami, asala muhtadahami, ibana raja nongroi, si sobao ni sadok jolma, na liat di portibion. Amen. Tangihon hamuma patik ndebata di mingguta sadarion, hima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martua ho, jalaleleng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paonopon, unak ko mamuno. Patik papituhon, unak ko mangalaku. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasututu. Maralohon dengan jolma. Patik pasapulon, dang jadi haliangan ni roham. Bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham. Donga saripe ni dongammu. Manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru. Manang lubuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni dongammu. Atong rak mangidogugo mahita sian tuhata debata lau mangulahon naubar tu patikna. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naubar tu patikmi. Amen. Sianuduk ni roha, tatopoti madosata, tuadopan di debata, martangiang mahita. Ale amanami, jala debata nami na di benua gijang,
para siroha na sumurung, mida hami. Huparhatutu jala hutopoti hami dodosa, dohot pangalasion nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asin roham, jala sesama dosa nami saluhuna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Tabegema bagabagan debata taringot tu hasisani dosata. Para siroha jala perdenggan basa do Jahoba. Lebat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibayat tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalos son tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani amama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tapi kema edi pujian sen Korina Kamis.
hatani debata turpuk epistel di binggutta sadarion imana tersurat di Heber bidu 10 mamuka siana 5 sa rodia 10. Heber bidu 10 mamuka siana 5 sa rodia 10. Tajahama mar soreng-soreng. Alani i ninna do di habobongot nai tu portibion dang di parhagiot roham pelean manang si leon-leon dagingido di pauliho di au. Jadi nikuma naroma au mangulahon lomo ni roham ale debata di pustahai do tarsurat taringo tu au. Dungi di dogma naroma au mangulahon lomone roham disima di pasohot na perjoloi asa di pajongjong na paduahon. Ido sahatna martua doaka na tumangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Tapi gema ede pujian sian korama.
taha tiddakon ma haporseotai songon hina tiddakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap ma hita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugun satu dusan na tomo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuon ni si Maria naga begabia si aton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na berne di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silam na tua tu banotoru dungi tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudur tu siamun debata Jahoba amanai pargugu na suatu dusani disimai bana pai mamulak sogut tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea di tondi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia do dia sisani dosa do dia tai na mandok mulak mangul do sogut daging ni halak nang mate do dia nguluan na surasuda amin. Tapi gimana de pujian sian kur gabungan.
Tapi gema tikting di huriat tadi bagasan minggon. Minggu tanggal 24 Desember tahun 2020. Naparjolo. Guarni minggu tasaderon ima minggu apen paupaton. Dohot topik rodo jahoba tongon paluahon bangsona. 2. Ruas natamba. Ni jalodo gabe ruas ni huriatta keluarga perlindungan siagian Inang Mahlita Paulin Runtolalo Rap dohot 2 halak Burunasida Natasha Gracia Kristi siagian dohot Seren Agacia Basaria siagian Pindah Sian GB Pariaji Jakarta. Alamat tinggal keluarga Taman Kebalen Indah Blok L4 nomor 46 RT 004 RW 016 Kebalen Babelan Bekasi. Masuk gawe ruas sektor 2 Walu. Parhalado Rapdo Sude ruas Pasaton. Selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Sayang jekma gawe ruas mangulu nasida di tonga-tongani huriatta. Napa toluhon dana nasorang. Di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 nang sarpu di basa-basahon tu hatta dosada dana bawa tu keluarga Nicholas Banjarnahor Inang Boru Sitinja hipas do danaki songuninang naturasna. Alamat keluarga Jalan Selat Dampit Blok G nomor 10 Kapling Angkatan Laut Duren Sawit. Ruas sektor 2 Wik 5. Parhalado Rapdo Sude ruas ni huriatta. Pasahaton selamat atas kelahiran anak pertama. Saya ditambah Tuhan tama pasu-pas tunatoras laho manugudugu danaki. Kuralatapi Nicholas Banjarnahor Inang Burus Jabat. Naupaton Dewan Diakunia Manang Seksi Sosial. Di Minggu Tasadarion tanggal 24 Desember 2020 di Parmingguan pukul 0:30 dung sidung annon manjatik tingon di Patupa Huriat Tado pasahaton ulus lasniroha tu inang nyonya tiuran mangisi hutapea buru batubara ala naunggu umur nasida 70 tahun na di tanggal 27 Desember 2020 naung salpo. Na palimahon perayaan ibadah Natal. Malam Natal Manang Parpungan Budari. Sadarion Minggu tanggal 24 Desember 2020 di Patupa Huriat Tado ibadah malam Natal Manang Parpungan Budari. Masuk pukul 10 WIB Manang pukul 4 Butari berbahasa Indonesia. Dohot pukul 10 WIB berbahasa Batak. B. Pesta Natal Parjolo. Marsogot hari Senin tanggal 25 Desember 2020 di Patupa Huriat Tado ibadah Natal Parjolo. Masuk pukul 7 WIB berbahasa Indonesia. Dohot pukul 10 WIB berbahasa Batak. Jaladung sidung parmingguani
laos diuruti mamuse marulaun nabadia. Pinangido tu sude ruas nihuriata, naung makka tindakon haposyaun, asaria mandohoti acara marulaun nabadiai. C. Pesta Natal Paduahon. Di hari Selasa, tanggal 26 Desember 2023, di Patupahuriattado ibadah Natal Paduahon. Marpungudo hita di bagas garejaon, masuk pukul 10 siawib. Jaladung sidung ibadah, laos diuruti panitia do laho pasahaton si paras roha. Napaonopon marulaun nabadia. Marsugut hari Senin tanggal 25 Desember 2023 pukul 14 WIB manang dung sidung acara ibadah Natal Parjolo di Patupahuriattado acara marulaun nabadia tu bagas ni ruas nang sudagogo ima ruas naso buibe ro nasida tu gereja alani parsahiton na parjolo ima di bagas inang nyonya nainggolan Borhuta Barat ruas sektor sada wit opat dohot di bagas ni inang nyonya Sinambela Bursimbolon ima ruas sektor tolu wik 10 sada. Napa pituhon pilihan tujolo hombartu tikting minggu nak salpo sadairion papungu pilihan tujolo do kita ima laho mangurupi dungatta na terdampak bencana alam di Kabupaten Samosir, Kabupaten Kumbang Hasunditan, Sahat Tubakara, atong tapasah may di Bagasan Lasniroha. Na pawaluhon, mutasi pendeta fungsional. Tajalodo nunga SK mutasi pendeta fungsional ni Huriatta. Jala di hari Minggu tanggal 21 Januari 2024 di Patupahuriattado Panjakkonon pendeta Edi Junaidi Sitindaun STH naro sian HKBP Resort Tanah Tinggi gabe pendeta fungsional HKBP Resort Pondok Bambu Huhud Paborhatton amang pendeta Pangihutan Pandiangan MTH gabe pimpinan jemaat HKBP Nomensen Resort P7 Jakarta. Napasiahon ruas namar sahid di bagasan parsahito do ruas ni Huriatta na parjolo amang situa M Manurung nguaing sedang dirawat di RCM ruas sektor 2 wik pitu 2 Arta Buru Marbun nunga muda tujabu dung piga hari dirawat di Rumah Sakit Persahabatan ruas sektor 4 wik 10 tulu inang nyonya Lisda Manulang Borusilaban nunga muda tujabu dung piga hari dirawat di Rumah Sakit Umum Dr. Ewis Pondok Kelapa ruas sektor tulu wik 10 opat inang nyonya Riris Yane Burusida Butar nguaing sedang dirawat di Rumah Sakit Polri ruas sektor 4 wik 10 5 inang nyonya situa JP Sirigar Bursihotang nguaing sedang dirawat di Rumah Sakit Yadika
ruas sektor opat wik saplopat. Tabuan ma di bagasan tangyakta asa tumibu hipas di hilala nasida. Na pasapeluhon parhepengon. Pelian tuhuria 14.052.364 rupiah. Pelian tu pusat 16.897.730 rupiah. Pelian tu DSH 255.896 rupiah. Transistori 100.000 rupiah. Tu panitia pesta gotilon 20.823.000 rupiah. Penguma sude 60.110.110 rupiah. Songonima tikting di minguta saderon. Saya di pasu-pasu hatta masude pakubasion. Dohok peliani bahan puji-pujian hasangapun di guarni tu hatta. Amuna amanami doat inanami ruas di Huriata. Papartu program di Huriata. Dina marumur 70 tahun ruas ni Huria pasahatom ma ulos las ni roha. Upangidu hami ma tuina nami inang nyonya tiuran mangisi utapeya baru batu bara tujulu laos di parade diakoni sosial tama mangaduk bersama. Mau lihat ma di tuhata laos songonima nang tu inang nyonya tiuran mangisi utapeya boru batu bara ala natwari Sabtu tanggal 27 Desember 2020 boho marumur rinang ngatenang itu 10 tahun mau lihat ma dituhani lam di pasu-pasu tuhata ma hadirun ninang tujulon nerion laos nuaing naing pasahaton ni Huriata ma ulos las ni roha tu hadirion ninang ala nang marumur 70 tahun marhite seksi diakoni ni Huriata donon nami ma selamat ulang tahun tuinang panjang umur Tuhan memberkati laos hatan di bata pasahaton nami dina marumur 70 tahun inang di bagasono bason sian puda bidusia ayat 10 sada nama dok ay marhite-hite yau gada ari-arim jalatabba diho aka taun ningolum karena oleh aku umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah ido yang gosahana atong pasahaton nami atong adorak soape ulos las nirohai tu hadirion ninang nama rumur 70 tahun sian hatani akana tua-tua dolok martimbang hatubuan ni si marhora-hora di debata di gijang do suhat-suhat ni hita jolma upa dua hali hamima martahuak manuk mira di pogu ni alaman saya di lehot debata ma akan adinggan nata parsita jalasai di pataridahon ma akka na jinalahan na patulu halihom mahu pasahatami sahat nisulu sahat ma tubutian liling ma hita mangulu jala sahat ma tu panggabian.
tanah sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Turpuk jamita dihita di minggu apen na paupat tonon. Yesaya biddu 35 mamuk kamay siyan ayat sada tolhas may tu ayat 4. Songonon ma didok di siya manginang ujaha ma dihita jalata payhutihut ma. Marlas ni roha ma halongonan doho tano bakal-bakal jala marulupuluk ma adaran jala marbunga songon bunga pacur marbunga situtumai jala marulupuluk masa matutu parulupulupun dohot pariyayaon. Hamuliaon ni Libanon di basa-basahon tusi. Rap dohot hinauli ni Karmel dohot Saron. Idaun nasida ma hamuliaon ni Cahoba. Hatongamon ni Debatata. Pargugoy hamuma tangan akka na dauk. Jala pahot hamuma akka patna teluk. Dok hamuma tu akka parroha na tahuton. Pirma todimuna. Unak kamu mabiyar. Idama debatamunay ro martubulhon dohot mamalosson hodo ibana tongon peluahon hamu ido sahana di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Mololau hita sotik tu buku Yesaya. Adong matulu bagian manang tulu partikian na binulus ni panurirang Yesaya. Di nama nurirangi ibana tutong-atongani bangsa Juda hati-hai. Di sekitar abad ke-8 sampai ke-6 sebelum Masehi. Adorang so Kristus. Partikian na parjulu digawari may adorang sohabuangan. Buhay mata jaha baritaya manginang di Yesaya biddu sada sahat tu biddu na patulu pulusiahon. Manang na digwari may proto Yesaya. Adorang sohabuangan. Di paadah do di siya manginang taringot tu keadaan situasi kondisi songod dia do debata nasay totong mangaju
nasay totong mangajari, nasay totong mamodai bangsoy. Alay ternyata nasida tidak mampu menghidupi, tidak mampu menerima pengajaran yang disampaikan oleh Nabi Yesaya di dalam firman-Nya. Dosa na paling balga, jala dosa na paling dihasogohod debata, ima mardebata siliban. Dan itulah yang terjadi di tengah-tengah kehidupan bangsa Israel, secara khusus bangsa Yehuda. Lau nasida meninggal hod debata. Lau nasida manobba debata gana-ganaan. Padahal hal itu sangat dibenci oleh Allah. Allah subui dikuasai manang dikendali hod diri nasida na soolo majakon barita naulii pangajarion na pinasahat ni panurirang Yesaya terbuang manasida. Ima na dikuari amanginang tiki habuangan taida mabaritana di Yesaya biddu 40 sahatu biddu 55 na diguari may deutro Yesaya. Taboto marupani situasi dohot keadaan bangso na terbuang, bangso na terjajah, bangso na tertindas, tertekan. Mereka tidak bebas melakukan apa yang menjadi kehendaknya. Dan bebas na sida marugamo pasahat to pamujon na tu debata. Karena sebagai bangsa terjajah, semua ruang gerak mereka dibatasi. Alaidang sahat dihabuangan hidup ya manginang. Akhir perjalanan kehidupan bangsa ni debata bukan berakhir di pembuangan. Di biddu 50 onom sahat tu biddu 60 ima tiki mulak sian habuangan. Manang diguari may trito Yesaya. Ternyata Allah debata dang marsobu-sobu. Tetapi catatan yang paling penting amanginang taingot. Setiap kita yang melanggar hukum, setiap kita yang melanggar aturan perundang-undangan, pasti ada konsekuensi yang harus kita terima. Pasti ada konsekuensi yang akan kita terima. Di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus tuhatai. Jala adong matuluhal na diodolhon di buku panurirang Yesayaon amanginang sian biddu parjolo biddu sada sahat tu biddu ono pulono. Na parjolo ima parbinotoan taringot tu debata. Oto nakinon tanok kanya mang di bagian na parjolo nakinon. Proto Yesayai, panurirang Yesaya selalu memberikan
pengajaran sesuai dengan perintah yang diberikan Tuhan kepada dia untuk senantiasa menasehati, mengajari, memudai bangsoi asa unang manibil nasida siad dalan di bata. Pengetahuan tentang Allah. Napadua ho namanginang diodol hombadisi hubungan, ya, hubungan perseoran ni bangsa Israel dohot baga-baga ni dibata. Persekutuan bangsa Israel secara khusus Yehuda tentang janji dari Allah. Jala bagian na patuluhon amanginang na diodolhod di buku Jesayaon ima haluaon nasian debata. Jadi haluau ni keselamatan itu, kemerdekaan itu pasu-pasu basa-basa ni debata. Amanginang na hinahulongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Yesaya biddu 35 ayat sada sahatu ayat opaton adalah sebagai kitab nubuat dan penghiburan untuk umat Israel. Ditempatkan dalam konteks nubuatan dan pengharapan akan pemulihan Israel. Digambarkan tentang kebangkitan dan kejayaan Israel serta janji-janji Allah terhadap umatnya. Hal ini menunjukkan bahwa penyelamatan dan penghiburan yang akan dibawa oleh Allah kepada umatnya. Jadi hobar maya manginang tu topik ni minggutta di apen na popatonon Allah datang menyelamatkan umatnya. Ro di bata peluahon bangsona. Di patuluhoni doa manginang bahwa kita tidak hanya terjajah secara fisik, tetapi kita tertekan, kita tertindas oleh situasi, kondisi kehidupan yang kita alami. Oleh situasi dan kondisi kehidupan yang kita jalani. Di situasi dohot kondisi ima manginang ro debata mangatoi hita marhiti hatana di minggu apen na paupat tonon. Ro debata paluahon bangsona. Ro debata paluahon bangsona. Alania manginang adong maopat hal na naing dohonon itrupukot tu hita. Ada 4 hal yang ditekankan kepada kita untuk kita imani dan kita terapkan di tengah-tengah hidup keberimanan kita. Na parjolo di dokmay amanginang hamamalum ni portibion dohot hatuaon ni bangso ni debata. Pemulihan alam dan kebahagiaan umat. Takas joy didok di ayat sadena ko na manginang marlas ni roha mahalongonan dohot tano bakal-bakal jala marulupulup maadaran jala marbunga songon bunga pacur. Di gobarhon tu parangulun di bangsoi natongod di habuangan ni. Di gobarhon tu paranguluota
natongordo pehita madalani ngolutta di Portibion amanginang. Hal ini memberikan gambaran tentang padang gurun dan padang kering yang akan bersorak-sorai dan mekar seperti bunga melati. Ini merupakan gambaran metaforis tentang pemulihan dan transformasi yang mencerminkan pemulihan spiritual dan kebahagiaan umat Allah. Lapatan namanginang dah ngadok kanguluan di halongonan, di padang gurun. Tidak ada kehidupan di padang gurun. Pedang adong disi. Dah ngadok kanguluan di tanah bakal-bakal. Di tanah kering atau di padang kering. Alai molonunga debata nama dok saluhutna menjadi do. Amin. Kita masih ingat pengakuan dari Maria. Aidanga dong. Naso tarpatupa di bata. Tanga dong naso tarpatupa di bata. Isam marupani amanginang di pangatusian nasongoni marupani kita dituntut memiliki iman yang senantiasa bertumbuh. Iman yang senantiasa dewasa di dalam memahami semua peristiwa yang terjadi dalam kehidupan kita. Iman apa julu? Pemulihan alam dan kebahagiaan umat. Hamamalum ni Portibion, dohot hatuaon ni bangsuni di bata. Artinya, dakkola Portibion yang hendak dipulihkan oleh Allah. Tetapi Allah juga memulihkan kehidupan kita, spiritualitas kita, keberimanan kita. Nah, padua ho namanginang kedatangan Allah haroro di bata. Didok di ayat 2 nakinon. Marbunga situtu mai jalamarolopolo. Masa matutu parolopolo podohot paryayaon. Hamuliaon ni Libanon di basa-basahon tusi. Rap dohot hinauli ni Karmel dohot Saron. Idaun nasida ma hamuliaon ni Jahoba. Hatongamon ni debatatay. Jadi Libanon, Karmel, Saron menggambarkan kehidupan yang bahagia. Nasonang amanginang. Dikatakan bahwa mereka akan melihat kemuliaan Tuhan, keagungan Allah. Ini adalah janji bahwa Allah sendiri akan datang untuk menyelamatkan umatnya. Kedatangan Allah seringkali mengandung makna kehadirannya dalam kuasa dan penuh kasih untuk memberikan perlindungan dan bimbingan. Badaku boto manginang. Nganang natahilalaho do osbi. Dan saya pasti mengatakan dalam iman percaya saya. Sudi pabahenan di bata. Senantiasa kita rasakan dalam kehidupan kita. Kan begitu manginang. Mulutung perupani. Sejujut kita morong-morong. Ya. Jujut kita si B. Tetapi satu yang pasti. Jangan pernah melupakan penyertaan Tuhan. Amin. Sutung tahalupahon. Padonganion. Pangaramotion. Pasu-pasu ni di bata. Di tonga-tonga ni ngulutta. Ya.
Ido nak kino tu hala inang nyonya utape baru batu bara. Isema menyangka inang onong merumur 70 tahun. Mulut tabereng siar rupanai. Kan begitu. Bahagia inang ya? Bahagia inang? Ya. Hukuti jo jamitani amang padita nang almarhumi. Idok nasida selalu lebih ceria, inahanna sian ina na adong dopi amat tanah. Kan begitu. Idok nasida songonon. Halo inang inahanna. Apa kabar? Kabar baik amang. Kan begitu. Kok ceria banget sih? Ina padita yang musikan, kok ceria banget sih? Iyalah amang. Danga dong bina menekan nina. Coba. Jadi selama rabdo amat teh ternyata inatai tertekan. Itu kan? Ayo benar dok cerita mang ini realita ini amang inang. Realita don. Ido bin modding amat tai modding. Ayo madaida. Ayo tikipar modding ni amang bawi. Tanga dok tangis subereng ida ina. Ayo bohama pertangis sudah ida. Tertekat dua terus. Coba. Wah, inahan. Betul dia teh. Ima. Om mana saksi hidup nih, saksi hidup. Ya, berarti selama bersama dengan Amang Najulu tertekan ya. Adong, songonom mai. Asonang sugoro hamuna tua songonom mai. Adong do na songoni, adong do na songoni. Ale gumudangat do na songoni. Amin ma. Amin. Ya. Napaduahon nakinon kedatangan Allah. Napatuluhon namanginang Bapak Ibu saudara-saudariku yang dikasihi Tuhan. Idok madisiru pani penguatan dan penghiburan. Ya. Pargugui manang hagugoon dot apul-apul. Takas na konidoko di ayat tulu yang manginang. Ini adalah ajakan, ini adalah perintah kepada kita. Idoko na di ayat tului. Pargogoy hamuma tangan akkanadauk. Jala pahot hamuma akkapatna teluk-teluk. Jadi mari diterupkan mengenang ada tugas dan tanggung jawab kita sebagai orang beriman. Untuk menjadikan hidup kita ini menjadi berkat bagi orang lain. Dengan memberikan kekuatan, penghiburan kepada orang lain. Pargogoy hamuma tangan akana teluk-teluk. Akka tangan nadauk. Dopat na teluk-teluk. Jadi memiliki solidaritas, ya, memiliki solidaritas iman yang tinggi, amang inang. Tidak hanya kehidupan saya yang saya perhatikan, yang saya penuhi, tetapi kehidupan orang lain juga. Itu tugas keberimanan kita, menginang. Ya, itu tugas keberimanan kita. Menyatakan bahwa Allah akan memberikan kekuatan kepada yang lemah dan membuat yang lumpuh dapat melompat seperti rusa. Mencerminkan pemberian kekuatan dan penghiburan kepada umatnya yang lemah dan terhina. Jadi realita
realita keberimanan kita akan kita aplikasikan. Marhite pargogoy hamuma tangan akan nadauk jala pahot hamuma akka patna teluk-teluk. Jala na parpudi amanginang na paupaton idok matuhita. Pemberitaan kabar baik. Berita nauli, berita lasni roha. Idok nakino di ayat opati, dok hamuma tu akka parroha natahuton. Pirma tod dimuna. Unak kamu mabiar. Ida ma debata munai ro martubolhon dohot mamalosson. Ho do ibana tongon paluah kamu. Jadi di tengah-tengah ni parnguluan nagodang pergumulan, nagodang akahamolon, tantangan, ada kabar sukacita yang diberikan Tuhan kepada kita. Bahwa di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita, pergumulan kita, penderitaan kita, Allah datang, Allah bersama-sama dengan kita untuk kita dapat memenangkan semua pergumulan yang sedang kita alami. Amin. Di bata dongatta, di bata pangurupi dihita, ro di bata paluahon bangsona. Amin. Martangnya kita. Muliati maroha nami diho Tuhan, didingkan ibasam dohot asini roham. Natotong makkaholongi, natotong mamasu-masu ulu nami. Kami Tuhan ruas ni huriam, rap dohot parhaladom hakabipi podok bambuon. Sahat tu partikian opas arianon, di hari Minggu ari na pinerbadia mod di ngulu nami, di Minggu apen na papat tonon. Tung takas do holongmu asini roham dengan ibasam nak pasu-pasumi. Panguluhok kami, margugoyhok kami, mangalehon lasni roha tu kami. Moliate ma Tuhan, disudi dengan ibasam dohot asini rohami. Jala moliate matutu, dihatam nabadia nakutangihok kami. Naung saur tu permingguan nami di partikian obas arianon. Rodo hotutu ali Tuhan. Beluahok kami bangsom. Karena di bagasan hangaluton. Karena di bagasan pergumulan tantangan hidup. Karena di bagasan parsahiton. Hagaleon. Arsak ni roha. Roho paluahok kami. Roho tutonga-tonga ning ulu nami manopot tami. Mangalehon gugu, mangalehon tiurni roha pikiran. Asa tarhamonak kok kami Tuhan saluhukna. Akkahamaulon. Namasa ding ulu nami. Jala ima tutu ali Tuhan. Dihamonak kokodo kami. Di pargugoy ho marlas ni roha dohami Tuhan sahat tu partikianon. Alani ali Tuhan sahat tu homa ngulu nami. Gonggop pami Tuhan di bagasak kolong doot asin ni rohami. Pasu-pasu hami saluhu naruas ni huriam. Laus moleate ma Tuhan di pasu-pasum doot didengkan di basam na pinasahat mo tungulu nami. Tungulu ni amang inang nami. Hahaanggi iboto nami nang akayanak kon nami namar ulang tahun di ari sadarion sahat tu ari Sabtu naneng ro torop nasida 30 halak. Mulai hati madiho Tuhan pasu-pasum dohot asini rohami matutu nasetotong madongani mangaramoti marguguhon nasida diakka pardalanan ningulu nasida
Diaka ulaon nang diaka sakap na sida. Martabata lehono muhahi pason gugu nang las ni roha. Tuak kaamang inang nami. Hakaanggi iboto nami nang akayanak kon nami. Jala seto tong paingot na sida. Mamuji pasangap guarmu na badiyay. Madok mauliate tua dopamu. Disudi pasu-pasum dohot asini roham. Tuhan Jehovah di bata amanami. Lau subuh kami maaka ruas ni huriam. Natongot Tuhan di bagasan parsahiton. Jala naung mulak sian akka rumah sakit. Ala naung didonganiho diramotiho nasida. Dilehoko hama malumi parsahiton di nasida. Hubuah kami amang nami, amang situa manurung. Natongot depe Tuhan menjalani pengobatan di rumah sakit RSCM. Ruas ni huriam sektor 2 wik pitu. Marpanatap marpanonggor maho Tuhan sian habangsa para siami. Apehot tangan munalabok nagukwaso dot pasu-pasui tu pamatang ni amang namion. Mangalehon gugu Tuhan. Mangalehon tiur ni roha. Terlumobi mangalehon hama baluni parsahiton. Pasu-pasommu Tuhan sudi proses pengobatan tindakan medis. Pasu-pasommu nang akka ubat doh si panganon. Parhitiammu Tuhan. Mangalehon gugu dohot hama baluni parsahiton tu amang nami. Suang songonima nang disi arta buru marbun. Doh di inang nami, inang nyonya Lisda manulang buru silaban nang mulak ser rumah sakit. Totong matuhan asini roham dok dengan dibasam mangaramuti nasida di proses pemulihan nasida. Leho totong Tuhan hama malum nasikop di nasida. Suang songoni manang inang nami inang nyonya Riris Yane boru sida butar. Natongot depe Tuhan menjalani perawatan di rumah sakit Polri. Dohot di inang nami, inang nyonya Sintua JP Siregar, inang boru si hotang. Natongot depe Tuhan dirawat di rumah sakit Yadika. Postur hanami Tuhan, pasu-pasommu saluhu na aka proses pengobatan nasida. Pasu-pasommu aka ubat. Pasu-pasommu nang aka tangan ni para medis, aka alat-alat medis na dipakai aka dokter laho mangalehon pengubation tu inang nami. Jalapos rohanami Tuhan mulak na sida ser rumah sakit di bagasan hama balung parsahiton na siyako di bagasan gugu nang las ni roha. Suang songonima Tuhan la subuh kami di inang nami, inang nyonya Simanjuntak boru parapat. Natongot Tuhan menjalani perawatan di Tikyon, di rumah sakit Columbia Asia, di BSD. Postur hanami Tuhan, lehonommu hama baluni parsahiton. Ay hodo Tuhan parasirohana sumurung. Hodo Tuhan padaw ni bulun di ngulu nami. Porsea do hami Tuhan dangadok parsahiton na subuhi di pamalupo. Asini roham do dengan nibasama. Pasu-pasum markugoyhon inang nami. Inang nyonya Simanjuntak buru parapaton. Jala mangalehon hama malum dinasida. Tuhan Jehovah di mata amanami. Pos maruhanami. Mangasahon asini roham do dengan nibasam. Parguguammu mahami saluhukna. Ruas ni huriam. Rap dot parhaladum. Manguduti akka ulaun pakkubasion nami di bagasan sadarion. Di parmingguon na naik sipatupon nami dipukul 4 botari. Dohot dipukul 7 borngin. Setotong matuhan tot di haring gasoni. Sahaponom mutuganup hami. Akka ruas ni huriam rap dohot parhaladum. Asa parsidohot tami Tuhan. Laho mamuji pasangap guarmu nabadiay. Maka mulia tehon dengan nibasam dohot asini roham. Suang songoni ma Tuhan. Laos diha melation rohanami ma basa-basam tu keluarga ni amang nami. Amang Nicholas Banjarnahor inang boru si jabat. Na di basa-basa ko Tuhan sadada danak dinasida. Hipasdo inang nami. Hipasdo nang poso-posoi.
ala asini roham dohot dengkan di basam. Pos maruhanami Tuhan, Tuho mau pasat tami nasida. Asa setotong ma asini roham dohot dengkan di basami. Nama masu-masu nasida, namar mudu-mudu. Keluarga ni amang inang nami, rap dohot, poso-poso, na baru sorangi. Patu komo akan rekod sifat kau nasida, di tonga-tonga ni parnguluan nasida. Upuji hupasangap kami maha Tuhan, manotong rodi saliling nililing na, mangasahon guar ni anakmu, Kristus Yesus Tuhan, syokop si paluhami, martangiak kami Tuho. Amin. Meredehita laos tapasahat ma piliata. Tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami ma siyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon.
pati bulhon harajaumu di tonga-tongani huriam do di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim, asa lam mutad dahami, godang ni silehon-lehon mi tuhami, asa lam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni doni roni pamataku Hosano hotogoki roni salutartaku Upasa hati Tuhan Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajau dohon hagodon rogi hasanapon salelengi Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Horas madihita. Horas. Yang tujuh linangan. Yang tujuh linangan. Tujuh lu. Iya. Tujuh lu ma inang nami na majalo ulus las niroha syakuriata. Hai siarkan di gunung, di bukit
Gembala sari takut ketika mendengar nyanyian bala sorga gembira mendengar. Siarkan di gunung, di bukit dan di mana jua, siarkan di gunung lahirnya Al-Masih, lahirnya Al-Masih. Selamat hari Minggu.